Sikelela Nkosi lamanzi aphuma kwimilambo yeli lizwe. Sikelela Nkosi le ndebe elungiswe yayenziwa ngabantu ngezandla zonyana babantu. Sikelela Nkosi lezi zandla zomzukulwana wabafukeli. Sinike Nkosi igunya lokokuba zenze lo msebenzi wakho osuke kangaka. Zilungise Nkosi zifane nezandla zakho, ukuze le sakramente engcwele Nkosi ngobufundisi nobubingeleli bakho, njengoba besawukwenziwa ekhaya phezulu emazulwini, sivumele Nkosi siyenze apha emhlabeni ezantsi kule nkonzo kwamira. Egameni lweyise nalonyana nalomoya oyingcwele, sikelela Nkosi lamanzi, sisela umoya wakho ingcwele phezu kwawo Nkosi, ayenze okokuba sakubaphehlelela abantwana isono bazalwe ngaso Nkosi sihlanjululwe. Egameni lweyise nalonyana nalomoya oyingcwele.